Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo yo, orang kampung, orang rantau, batang buah kopi sama lamko. Bapantun cek dulu mak, anak orang di Surantiah, singgah ke rumah koto tinggi. Karatuko alah babarih, barancak di mawak coki, malawang di hiwa. Aduh udah, amak lamanya ruang makan dari tadi. Jawabnya cuma sabantalai mak, sabantalai mak. Tahu-tahu ayam lah masuk kandang. Rajuo indah naik-naik, ha, cahaya waknya goda. Kawan mengajak kalapau kopi, galak sengeng jomong komani. Tak bayang karateh di ateh meja, saloke kartulah keluar. Oi udah sadar jua kini, karena malah anak jobini. Saja kau menjadi tambah dak sadang di udah piti. Sampai akhirnya udah mulai sadar, mainku ada gak sampai. Mainlah santai, jangan sampai lalai. Indah batarua, tua parintang. Koa, kini main sakadar jua. Karajo jalan, badan sehat, hati jadi kasar. Hiburan untuk diri saja, jangan sampai jadi orang pacandu. Apolailah manggil, jangan sampai lupa jorang lalu. Jangan sampai lupa